Loosalu rabamatkatee on Kõnnumaa maastiku kaitsealal asuv raba- ja matkatee, kuhu saab kõndida kahelt erinevalt suunalt. Sinna viib nii Paluküla loodusrada edele suunalt kui ka Vanakaju loodusrada kirde suunalt. Raja kogu pikkus on 7,7 kilomeetrit, millest 4 kilomeetrit on laudtee. Matkatee läbimine täies ulatuses sisustab korraliku matkapäeva. Matkale minnes ära unusta kummikuid ning laudteel liigu ettevaatlikult. Loosalu rabamatkade pärl on kaunis Loosalu järv, mis on Eesti suurim rabajärv. Loosalu järves elutsevad haugid ja ahvenad on mustad kui tondid ja kalasõprade sõnutsi turbamuna maitsega. Rabamännikus nõlvad on täis põdraradu. Pika matkapäeva saab lõpetada puhates jalga Paluküla mäe tiigi lõkkekohas või Vanakaju suunal Loosalu lõkkekohas.